The Kibaru Network. Thanks for watching. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلوات الله عليه وسلامه. N baadiŋ misilimoolu, n be ali kontoŋ na, n be duwaa la Alamaa Ala ye kiisoo jindi, a ye kiisoo siyandi, a ye kiisoo yiriwandi. N be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, miŋ ɲanta tentu la, Daarimansoo, miŋ ye hadamadiŋolu niŋ jinolu dadaa, aniŋ feŋ toomaalu bee. A ye fisamanteyaa dii hadamadiŋo la, wo lemu a ye lafaaroo dii a la, a ye hakkiloo dii a la, miŋ ye a loŋ ko wo hakkiloo le be duniyaa mara la noo, a be duniyaa samba la noo, a be duniyaa kuwolu bo la noo ɲoŋ to, a be kayiroo aniŋ kooloo bo la noo ɲoŋ to, ate Ala la deemaaroo kaŋ, a be kiilaalu miŋ kiilaa kaŋ, aniŋ a ye londoo sababoo miŋ sooneyandi wo daafeŋo ye miŋ mu hadamadiŋo ti aniŋ jinoo. N be wo Ala tentu la kaatu a ko le ko, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. A ko a maŋ hadamadiŋo niŋ jinoo daa feŋ kamma fo ka joŋyaa a ye. Joŋyaa kutoo mu miŋ ne ti, ka a la yaamaroo ke, a ye i bula miŋ na i ye a ke, a ko i kana miŋ ke i ye a tu jee. N be kiisoo niŋ yiriwoo duwaa la kiilaa sallallahu alaihi wasallam kaŋ, aniŋ a buntunkeelu, aniŋ a la kafuɲoo, aniŋ moo wo moo bulata a nooma, ka taa fo luŋo miŋ Ala be bankoo keetaa la. Foloo foloo, n be kontondiroo kerekere la, Bakari Sambuya moolu bee, n be i bee kontoŋ na kontondiroo la miŋ ye a loŋ ko a be kerekereriŋ. Niŋ i taata saatee wo saatee, moo kundaa miŋ ka a dadaa, wo mu alkaaloo le ti, n be a kontoŋ na baake. Bari moo kundaa wo moo kundaa, miŋ ka moolu teemoo niŋ Ala dadaa, wo lemu alimaamoo ti, Imam Sambu, n be a kontoŋ na baake. Niŋ i taata moo kundaa, i ye a tara hadamadiŋolu i te baluu la noo fo londoo kono, i la karandulaa miŋ be marariŋ a la Muhtar, mudiiroo Muhtar Sambu, n be a kontoŋ na baake. N be n na ustaas baa kontoŋ na, Ustaas Senghor, a la loo julaa ɲiimaa la, aniŋ a la kuwo landilaa ɲiimaa la. N be karambuŋo faŋo la masta kontoŋ na, toolu maŋ loŋ, bari masta be jaŋ ne. Ansumana Baji, n be a kontoŋ na baake. I ye kibaaroo miŋ dii a la kuwo la, a la fondiŋ sereyaa aniŋ a la konoto diyaa, ka karoo doo tu a la karambuŋo kono, ɲiŋ kamma la Ala ka fo jee, kiilaa ka fo jee. Alamaa Ala ye a ke a ye baraajoo ti a la balansoo kono, a ye a ke a ye yiriwaa ti aniŋ saatee moolu bee. Bari n be moolu bee kontoŋ na minnu be jaŋ, dindiŋ kundaa, fondinkee kundaa, fondinkeelu minnu bota suukoo la, Alamaa Ala ye i siimaayandi, a ye i so londoo la, a ye i ke dookuulaa ti, a ye i ke moo kundaa dadaalaa ti. Musu kundaa miŋ ye a loŋ ko wo lemu hadamadiŋo la sotoo la siloo ti. Moo wo moo bota musoo le bala, Alamaa ali la duwaalu niŋ ali la ŋaniyoolu mu feŋ wo feŋ ti, Ala ye a ke ali ye. Kumoo miŋ fota jaŋ, hani n danta wo to, hani nte maŋ kumoo fayi, a kaaɲanta le. Kaatu foloo foloo nte faŋo, n na kumoo miŋ moyi jaŋ, a kumoo ye n faŋ majindi le, a ye n jindi duuma le. Niŋ n be nuŋ meetari 1 santo, a ye n jindi meetari 10 ne duuma. Ka a je ko ndeysaan, niŋ moo kende baalu, niŋ saatee kende baalu, a moolu be baturoo la moo la miŋ buka nte, nte niŋ n na dooyaa ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ kamma la ka naa kaŋ lamoyi bundaa la miŋ kummaayaata, miŋ ye a loŋ ko a si nte faŋo nafaa foloo, janniŋ a be moo kundaa nafaa la. Kaatu niŋ i ye moo sasi diyaamoo la londoo to aniŋ Ala ye, a nafaa mu ate foloo le ti, niŋ a tara kumoo mu tooɲaa ti. Niŋ moo be diyaamoo la moolu, puru ka moolu maakoyi ka i bondi diboo kono, wo kumoo, niŋ a ye kumalaa foloo nafaa, wo tumoo le a ka moolu nafaa. Niŋ a maŋ kumalaa nafaa, a te moolu nafaa la. Kumoo miŋ bota neŋo to, a ka taa hakkiloo le kono. Bari kumoo miŋ bota niyo kono, a ka taa niyo le kono. Woto Alamaa Ala ye n bee ke kumoo folaa ti, miŋ be miŋ fo la n laata a la duŋ ka a baara, ɲiŋ kamma la Ala si a kaayaŋ n ye, a ye duŋ moolu sondomoo kono, a ye moolu fanaŋ yelemandi. Alamaa Ala ye kayiroo siyandi. I ye n sasi bundaa miŋ na, niŋ a mira kontondiroo la bundaa la, n na moo bee dundi jee le saayiŋ. Dindiŋ kafu, kee musu kundaa, kee kundaa, n ye i bee dundi le. I ye n sasi bundaa miŋ na ka a kacaa, a kummaayaata baake. A la kummaayaa faŋo tambita i ye a wulindi dindiŋolu miŋ kamma. A la kummaayaa tooɲaa loŋ niŋ dindiŋolu naata daa wo le kamma. Bari dindiŋo, moo le ka dindiŋo dadaa a ye ke moo ti. Woto wo miŋ ɲanta dindiŋo dadaa la, wo le ɲanta a tuloo loo la n ka kumoo miŋ fo. Kaatu ate le be dindiŋo ke la moo ti sooma, lafita a ye ke miŋ ti, wo loŋ ka dindiŋolu kuluu ka i karandi, bii dindiŋolu aniŋ sooma taalu ɲiŋ kamma la sooma, i se muɲoo noo, i se sabaroo noo, i se fanuu noo, i se kenoo tu noo jee, wo loŋ muŋ ti diinoo la bundaa la aniŋ moo kundaa baluwo la, hadamadiŋo se kenoo tu jee, a niŋ a baadiŋo se kuŋ kenoo miŋ kono. Wo loŋ muŋ ti religious tolerance, at-tasamuhu ad-dini. A ɲoŋ kuma diimaa, ɲoŋ kuma kendoo faŋo maŋ soto. Kaatu Ala subhanahu wa ta'ala a ye hadamadiŋo dadaa wo le kamma. Wo loŋ muŋ ti diinoo aniŋ diina, ka ke diine moo ti, i maŋ kiliŋ. Diinoo aniŋ ka ke diine moo ti, i maŋ kiliŋ. Diinoo bota Ala le yaa, baluuɲaa loŋ, miiraɲaa loŋ, kuu keɲooyaa loŋ, aniŋ fanaŋ joo le be a la sooma, i be joo la a la, wo loŋ Ala ti subhanahu wa ta'ala. Bari ka ke diine moo ti, moo ka ke noo diine moo ti le, a be diinoo nooma, bari a se a danna tambindi, i maŋ a bula miŋ na a se wo ke. Wala i ko a ye miŋ ke, a se wo fanaŋ dasandi. Wo le ye a tinna religiosity aniŋ religion maŋ kiliŋ. Ad-din aniŋ at-tadayyun i maŋ kiliŋ. Hadamadiŋo ka a faŋo taa, a ye a faŋo dundi diinoo kono, imma diinoo miŋ kuliyaata a faŋo buka a noo, bari a ka lafi moolu ye a ke. Bari niŋ moolu maŋ a ke doroŋ a niŋ i buka beŋ, niŋ a maŋ i barama a se i bali noo, wala a ye i jawuyaa, parce que a faŋo buka a ke noo. I ye hadamadiŋo je, niŋ a ye a faŋo sasi feŋ wo feŋ na miŋ a maŋ a noo, niŋ moolu maŋ a ke, wo tumoo ate faŋo maŋ a noo, ate miŋ ye moolu sasi a la. Niŋ moolu maŋ a ke, a ka jusu bo i kamma, bari a buka jusu bo a faŋo kamma noo. Muŋ ne ka wo naati? Wo loŋ adamu tasamuh, wo loŋ lack of tolerance in religion. Hani hadamadiŋolu la baluwo, niŋ n maŋ kenoo tu ɲoŋ ye, n te kunna saatee kono. Hadamadiŋo mu daafeŋ kawakuu baa le ti. A faŋo la buŋo kono, a ka i laa laaraŋo miŋ kaŋ a la konotoo to, a buka kuŋ jee, feŋ te n faa niyo. Kaatu laarandiŋ a ka i laa wo le kono. Bari hani bii a la laabuŋo kenoo bi jee, bari a te soŋ na moo ye i laa jee, a la nafaa te miŋ bala wo waatoo. Hadamadiŋo le lafita ka a fo nte. Woto wo nte, tana te a la ka a fo n taa loŋ. Bari n taa aniŋ kaari taa fanaŋ beteyaata le. Nte le taa mu ɲiŋ ti, bari n batu n na doo dii kaari la, wo beteyaata le. Wo le ye a tinna a kummaayaata ka bii dindiŋolu kuluu, wo loŋ ka i karandi. Aniŋ sooma dindiŋolu, niŋ i ye a je sooma kafuta jee, hadamadiŋolu la baluwo be sitiriŋ ɲoŋ bala le ko juloo. Wo le ye a tinna niŋ i ye kunuŋ na baluwo kuntu bii la baluwo bala, a buka bii nafaa, a te sooma fanaŋ nafaa la. Ali n na kumoo moyi baake. Hadamadiŋolu biriŋ Adama alayhi salam, ka naa fo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye julu kiliŋo le siti, a loŋ diine kiliŋ ne be Ala bulu. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Bari wo diinoolu biriŋ Adama ka naa fo Muhammad, a ka munta le ko kitaaboo, wo kitaabu, i ka a safee le, i ka a fo i ye ko, bundaa foloo, bundaa fulanjaŋo, bundaa sabanjaŋo. A ka munta ko Adama le ye bundaa foloo karaŋ, chapter 1. Bari Muhammad le ye bukoo la chapter complete, ate le ye a kammalindi. Ka munta ko buku kiliŋo loŋ, wo le ye a tinna Ala ko, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. A ko diinoo miŋ Ala sonta a la, a be i joo la a la, a sonta i ye a batu a la, wo le be i samba la a yaa, wo le be duniyaa dadaa a la, wo le be alkiyaama dadaa a la, a ko wo le too mu al-Islam. Wo loŋ i ye i faŋo dii Ala la, ite faŋo la soŋo kaŋ, forcé te daamiŋ, a be ke la londoo le kaŋ, aniŋ fanaŋ i la mooyaa, ko Ala ye i dadaa, i be soŋ na a la le. Woto wo diinoo too mu muŋ ne ti? Al-Islam. Islaamoo kotoo mu muŋ ne ti? Wo loŋ ka i faŋo dii yaamaroo la, fandiyo miŋ ye a loŋ ko forcé te jee, duŋ wo yaamaroo i be a ke la le, kaatu miŋ ye i bula a la wo le ye i dadaa. Kiliŋ. Fulanjaŋo a too mu miŋ ne ti, wo lemu kiisoo aniŋ tankoo. Ala kumoo moyi de. I ye a loŋ ko ka dindiŋolu kuluu ɲiŋ kamma la sooma, i jusoolu se fanu. Niŋ i ko Araabu kaŋo to at-tasamuh, i ko Angalee kaŋo to tolerance, Mandinka kaŋo to a kotoo mu miŋ ti faŋo ni, wo lemu hadamadiŋo suruwaalu ka miŋ kili laabiiri. Wo lemu ite, kayira wo kayira be i bulu, i lafita ka moolu kafu jee. Kayira wo kayira, i lafita ka moolu kafu jee. Wo le ye a tinna moo miŋ ye a loŋ ko, ite ko i mu misilimoo le ti, ite ko ite le be tooɲaa kaŋ, ite be kafoo miŋ kono, wo le be tooɲaa kaŋ. Bari hani bii, ite buka moolu kili noo ka naa kafu wo kafoo kaŋ. Bari ite ka a kata ka moolu bayi ka bo wo kafoo kaŋ. Woto i faŋ ɲininkaa, ite be miŋ to, wo maŋ ke tooɲaa ti. Kaatu niŋ a tara i lafita moolu la, i be a fo la i le, ali fanaŋ naa kafu n kaŋ. Bari maadaama i maŋ lafi moolu la, i ka a fo i le ko nte beteyaata, bari atolu maŋ beteyaa, wo maŋ ke Isilaamoo. Wo le ye a tinna kenoo fo a se fanu. Hadamadiŋo, niŋ a niyo deteta, a ka a faŋo harijee siti le. A ka a faŋo la mooyaa siti le. A ka a faŋo la baluwo siti le. A ka a faŋo niŋ Ala teema dibindi le. A ka a faŋo niŋ hadamadiŋolu teema dibindi le. Wo le ye a tinna nii detoo maŋ bete, nii sitoo maŋ bete, a ka konnanteeyaa le ke, a ka jusujaa le ke, a ka haasidiyaa le ke, a ka konnanteeyaa miŋ ke hadamadiŋo jusoo kono, ite faŋo ka i faŋo kuurandi, wo tumoo kuuraŋo sababoo maŋ i faŋo muta, i faŋo le ka i faŋo kuurandi. Woto at-tasamuhu ad-dini, religious tolerance, feŋ ne mu miŋ ɲanta karaŋ na, ka dindiŋolu karaŋ na. Baadiŋ misilimoo, Ala subhanahu wa ta'ala a ye sababoolu bee dii hadamadiŋolu la. A ye sababoolu bee dii misilime kundaa la. Kaatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, feŋ te keeriŋ misilime kundaa, moo kundaa be soora la miŋ na, fo a ye n karandi a la karandiri ɲaa la miŋ be koyiriŋ fer. Bari ate la karandiri ɲaa, niŋ ntolu kiliŋ wo kiliŋ ye Muhammad la karandiri ɲaa ke, moo kundaa be ke la moo kundaa kendoo le ti, duniyaa faŋo se ke noo arijanoo ti, wo tumoo alkiyaama maŋ sii. Muhammad ye moolu karandi feŋ wo feŋ na, a faŋo le ka a baara, moolu ye a jaabi. Wo le ye a tinna janniŋ i be a kii la, a wuluuta daamiŋ, ite ye feŋ wo feŋ loŋ, ɲiŋ kaafiriyaa jawoo lom, a ka ke jee le. Ribaa te baŋ na jee, fuwaaroolu bataata jee, sembe tiye ka a la semboo jaayi, moo kundaa talaata joŋolu niŋ foroo, i maŋ feŋ loŋ fo dolo miŋo niŋ keloo aniŋ businessoo. Bari i bi jee, i be wo la, i be jalaŋolu batu kaŋ, miŋ bi taa fo 361. Bari Muhammadu wuluuta wo diboo le kono. Niŋ n ko diboo, a maŋ ke ko diboo suutoo wala filoo. A wuluuta wo moo kundaa miŋ maŋ feŋ loŋ, kaatu Qur'aanoo ye i mankutu miŋ ne la, a ko ummiyyin, kunfiŋolu, minnu ye a loŋ ko hani safeeroo niŋ karaŋo jamaa maŋ a noo kono. Bari wo bee kono, Ala ye a moyi baŋ wo moolu ka a kili ɲaamiŋ, i ka a kili Sadiqul Amin. Miŋ ye a loŋ ko a la kumoo niŋ a la baaroo tooɲaayaata, Al Amin, miŋ ye a loŋ ko a la laahidoo timmata, a buka jamfaa ke. Woto yaara faŋ, biriŋ Muhammad naata sallallahu alaihi wasallam, Ala ye a kii, a ko a ye ko, qul, a fo moolu ye ko, ya ayyuhan nasu, atolu moolu, inni, nte de, rasulullah, Ala la kiilaa lom, ilaykum, ka naa ali kaŋ, jami'an, atolu muumee. Woto yaara faŋ a jikoo be a la le, wo le ye a tinna biriŋ a diyaamuta moolu ye a moyi. Woto niŋ n be kumoo fo la, naa kata ye funtiŋ jikoo to puru moolu ka a moyi. Feŋ ne be keeriŋ moo kundaa teema, jamaani fula teema. I ka a fo miŋ ye jamaani fula la junuboo, intergenerational injustice. Jamaani fula la junuboo. Wo le ye a tinna jamaani wo jamaani be keeriŋ bii, duŋ keebaalu le mu i ti. Duŋ n lafita sooma n na taa arijanoo kono. Duŋ sooma n lafita dindiŋolu ye duwaa n ye n be kaburoo kono. Ko Muhammadi ye a fo ɲaamiŋ, niŋ moo faata, a la baaroo bee ka kuntu fo saba. Foloo foloo, a ko londibaa miŋ ye a loŋ ko ite ye a tu duniyaa, moolu ka i faŋ munafaa la. A londoo keta feŋ wo feŋ ti, a keta senoo ti, a keta bundoo ti, a keta kuraŋo ti, a keta pompoo ti, a keta Qur'aanoo ti, a keta diine londoo ti, a keta doktoriyaa ti, a keta feŋ wo feŋ ti, niŋ a se moo kundaa nafaa, a te Ala soosoo la. Kiliŋ, a ko wala diŋ kendoo miŋ ye a tu duniyaa, i ye a londi siloo kaŋ, a te moolu toora la, a be moolu nafaa kaŋ, a ko wala i ye feŋ tu duniyaa miŋ a tinee maŋ kuntu, a be taa kaŋ, sadaqatan jariya, moo wo moo lafita wo ye ke. Woto naa kata jika kendoo miŋ be ntolu la bii, naa yelema a ye boŋ dindiŋolu kaŋ minnu be baluuriŋ, ɲiŋ kamma la wolu fanaŋ si a boŋ i diŋolu kaŋ minnu bi naa sooma. Wo le ye a tinna moo kundaa si hakkiloo tu jee. Dindiŋ wo dindiŋ maŋ wuluu foloo, a la hakkoo le be ntolu kaŋ bii. Wo le ye a tinna ɲiŋ kumoo moolu si a moyi baake. Maadaama ite keebaayaata fo i futata baalikuyaa to, dindiŋ wo dindiŋ maŋ wuluu, a la hakkoo be i kaŋ ne. A maŋ ke ko i be konoo maabo la a ye de, kaatu wo mu sotoo niŋ sotobaliyaa le. Bari miira kendoo niŋ jika kendoo niŋ diina kendoo i ɲanta a maabo la dindiŋolu ye le, minnu maŋ wuluu foloo. Wo le ye a tinna bii keebaa ye maaɲaa wo maaɲaa ke, niŋ a maŋ beteyaa, bii dindiŋo be wo le je la ko kuu kendoo loŋ. Wo bii dindiŋo niŋ a keebaayaata, a fanaŋ diŋo be wo le taa la ate fanaŋ bulu ko kuu kendoo loŋ. A ka munta ko kuu jawoo be wayoo kaŋ, ko jiyo ka wayoo ɲaameŋ faroo kono. Wo le ye a tinna ɲiŋ moolu be jamaanoo miŋ na, i si i hakkiloo tu, i ka kana i miira i la jamaanoo dammaa la, i ɲanta ka i miira sanji 100 la kooma. Bari ɲiŋ moolu be baluuriŋ waatoo miŋ na, niŋ i lafita i la bii baluwo ye ɲiiɲaa, i ɲanta i ka i hakkiloo bulandi sanji 100 miŋ tambita, miŋ ne keta kununto moolu la, niŋ i ye a je miŋ keta i la, a keta i la, kana a ɲoŋo ke, niŋ i ye a ke doroŋ, miŋ keta i la, a be ke la i la. Wo le ye a tinna Qur'aanoo Ala ka a fo n ye ko, قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Ali taama bankoo kaŋ, ali taa tuurisiyaa la, ali taa ali la Google kono, ali taa ali la londi bundaalu kono, ali taa Gambia yaayi, ali taa Bakari Sambu ye a saatee dulaa bee yaayi, ali ye a je duniyaa kunuŋ moolu baluuta ɲaamiŋ. Niŋ i ye kunuŋ loŋ, bii buka i monee. Niŋ bii maŋ i monee, kunuŋ niŋ bii londoo be i bulu sooma ka dadaa le. N ka a fo tubaaboolu taata ɲaato, tubaaboo ye n daŋ jaŋ ne. A ye kunuŋ loŋ ne, the laws of history, القوانين التي تسير بها التاريخ, history ka taama miŋ na. A ye wo le use bii, a ye a taamandi, a ka planoo dadaa sanji 100 ɲaato. N ka a fo ko Ala le ye tubaaboolu so, a ye m bee le so, bari ntolu be siinoo la mbuuru domoo aniŋ juuta domoo. Alamaa Ala ye juutoo siyandi, Alamaa Ala ye mbuuroo fanaŋ siyandi. The Kibaru Network. Thanks for watching. N baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keriŋ. Wo le ye a tinna jamaana wo jamaana, fo ite maarii si a kata ali la jika kendoo ali ye a maabo, bundaa ka taa boyi daamiŋ, wo lemu i ye m bula ka kacaa miŋ na. Muŋ ne ye a tinna, ali naa koroosi baake. Foloo to keebaalu a maŋ mee sanji 15, sanji 16 koomanto. Keebaalu moo wo moo jiyaata saatee kono, i si a jiyaa. I si i diŋolu jindi laaraŋ kaŋ, i ye i bondi i la buŋo kono, i ye i jiyaa. Dankoyi koyi mu miŋ ti luntaŋo. Bari a ye a tara wo waatoo fanaŋ luntaŋo niŋ jika ɲiimaa le ka naa saatee kono. A ye a tara keebaa fanaŋ miŋ na koridaa a jiita jee, wo keebaa ye a loŋ ne luntaŋyaa, tuŋaranteyaa mu miŋ ti. Wo luntaŋo ka buuɲaa soto aniŋ horomoo, a buka suuɲaari ke wo koridaa kono, hani i ye a dammaa tu jee. Muŋ na wo be keriŋ ne bii fo a maŋ ke bii? A lafita baŋ na le. Foloo foloo, ntolu miŋ be baluuriŋ, ntolu le maŋ fanuŋ, m buka ɲoŋ kundi. Kiliŋ. Fulanjaŋo, luntaŋ tuŋarankeyaa kuruŋo siyaata saayiŋ, a kuriyaariŋ. Sabanjaŋo, moo wo moo i la koridaa kono, i ka a fo le n taa, i buka a fo n taa, Mandinka kaŋo to. I ye a je niŋ n taa siyaata daa wo daa, fitinoo le ka ke jee. Ali ka banku sonkoolu minnu bee moyi, n taa le ye a tinna. Wo tumoo miŋ ne be keriŋ bankoo kaŋ, i ka a fo le ko Sambu kundaa la kenoo fele, Jeyte kundaa la kenoo fele, Jawara kundaa la kenoo fele, i buka feŋ maa jee fo i be miŋ sene la. Bari bii wo banta le. Miŋ ne be keriŋ, i ye i taa kuntu i ye a waafi. Banku kodoo duŋ niŋ i ye a domo, a ka munta le ko droogoo. I ka tu a domo la le doroŋ, fo labaŋo, i faŋo labaŋo, i ka naa wo le waafi. Kaatu i taa nte. Ala le taa mu bankoo ti. A ye a tu jee puru m bee ye sii jee. Wo le ye a tinna jamaanoo la yelemoo, wo kana a tinna misilimoolu ye bo siloo kaŋ kiilaa ye miŋ landi i ye. Wo siloo mu miŋ ti tooɲaa, tooɲaa faasaa, jika kendoo ka a dii bii jamaanoo la. Ɲiŋ diinoo naata ɲaadii le? Ali naŋ tuloo loo Qur'aanoo la. Muhammad sallallahu alaihi wasallam na feŋ fo ali ye a mankutoo to Ala ye miŋ fo a ye. Bari a jikoo moyi Ala ka naa miŋ fo a ye, Qur'aanoo kono i ka a fo sooroo miŋ ye Suratul Al-Qalam. Bari Ala ka a ye ko, وإنك لعلى خلق عظيم. A ko a ye n kalita ite be jikoo miŋ kaŋ, a jikoo nafaa la waroo moo buka a sumaŋ noo. A bota wo to a taata la Qur'aanoo kono Suratul Mumtahina. A ko n ye ko, لقد كانت لكم في رسول الله أسوة حسنة. A ko atolu dankaneyaa moolu, ali ɲanta ka i yaakaa Muhammad le la صلى الله عليه وسلم. Kuu wo kuu Muhammadu ye a ke, jikoo le mu diinoo ti. Wo le ye a tinna لا دين لمن لا خلق له. Jikoo kendoo te moo wo moo la, diinoo be naasi la i bulu le. Jaŋ كلمة لا بمعنى لا تامة ولا كامل. Wo le ye a tinna diinoo mu jikoo le ti. Wo le ye a tinna jikoo doroŋ ne ka fanoo dii moo la. Diinoo doroŋ ne ka a fo ko, nte de hadamadiŋo le mu n ti, n dammaa faŋo, hani kaburoo kono n buka a faa. Woto n batu na kenoo dii moolu la n niŋ i ye kaaɲaŋ. N ko, i ye a je haasidiyaa maŋ tambi niŋ na. Ala ye ite kanda ka i ke misilimoo ti. Moo doo bi jee naŋ wo maŋ misilimeyaa noo loŋ. Ite la waajiboo miŋ mu i bi taa wo kili ka a naati ka a duŋ diinoo to, ka a bulandi tooɲaa kono. I ka wo le kili التسامح الديني. Bari moo miŋ falanta i la diinoo to, kana a dewundi, kaatu miŋ be ite kaŋ, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Ite be kibaaroo le futandi la moolu la, bari kana moolu forcer, ite lafita i ye ke miŋ ti ka ke wo ti, Ala dammaa le ka moolu kanda. Jamaanoo be koleyaariŋ baake, moo kundaa sako Gambiya kundaa. Moo buka moolu kanda, kaatu Ala la kandoo be sondomoo le kono. Hadamadiŋo i ka feŋo bee ke a la noo, bari i buka a sondomoo muta noo. Fo kuu kiliŋ na, wo ka hadamadiŋo sondomoo muta. Wo le ye a tinna moo bambanta ɲaa wo ɲaa, moo bambanta ɲaa wo ɲaa, luŋ wo luŋ niŋ i ka tambi, i ka envelope dii a la wuli saba, wuli saba. Sako ɲiŋ jamaani koleŋo to. Niŋ i ko wo ye ko jimi na sele ka, a be jimi la le de. A be ke la faloo ti. Kodoo buka moo tu. A te moo miŋ tu la a maŋ siyaa de. Kaatu nte wo moo wo moo ye a ke n na siiɲaa fula, sabanjaŋo m be a fo la, hani kana jimi n kaŋ, n be sika la n toŋo faŋo la. So wo le ye a saabu ɲiŋ mu dulaa kummaariŋ baa le ti, n ɲanta a fahaamu. Dulaa kummaariŋ baa. Kaatu sondomoo, moo buka a muta noo, Ala le ka a kanda, i ye ite bula wo le la. Wo le ye a tinna kumakaŋo ɲiŋ التسامح الديني, a kotoo mu muŋ ne ti, wo loŋ ite sondomoo kono, maadaama ite mu misilimoo le ti. Moo doo mu misilim, a be diine doo le to. Ite maarii, taa wo yaa, i niŋ a ye kacaa mooyaa kono, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Ali diinoo juubee a diyaata ɲaamiŋ. Taa mooyaa miŋ te, i niŋ a te diine kiliŋ, i niŋ a te aada kiliŋ, i niŋ a buka kaŋ kiliŋo fo, i niŋ a maŋ tara cosaani kiliŋ, i niŋ a te saatee kiliŋ. Niŋ i ye ɲiŋ baluwolu bee maa le, niŋ i be a kili la, a kili muŋ na, londoo la miŋ ye a loŋ ko a be sooneyaariŋ, i ye a kili jikoo la miŋ be sooneyaariŋ, i ye a kili maaɲaa la miŋ be beteyaariŋ, i ye a kili waatoo la miŋ be sooneyaariŋ, a si naa danku i la. Bari niŋ i ye i faŋo wara moo ti, niŋ i ye i faŋo wara moo ti, ko ite le taa mu arijana ti, ate bi taa jahannama. Wo soomoo i taata wo yaa, i ko a ye ko n lafita i ye naa n na diinoo to. A te soŋ na. A be a fo la i ye ko i jututa n na, saayiŋ i kana n kili mine la. Wo le ye a tinna التسامح الديني, wo loŋ religious tolerance, a be attitude wo le bala, الانطباع. A be n na maaɲaa le bala niŋ moolu teema. Kaatu ka a fo ko, kaari te n na diinoo to, walla n niŋ kaari maŋ deŋ cosaanoo la. Ɲiŋ kuwo ye a bee maa le. Gambiya fele a ka taa daamiŋ. Hadamadiŋolu hani i la kaŋolu fatata saayiŋ, i buka kaawaa ɲoŋ na, i ka lafi jutu la ɲoŋ na. Donc, Qur'aanoo ko i ye le ko, Suratul Hujurat, a ko, يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. A ko moo maŋ ɲaŋ na jutu la ɲoŋ na, moo maŋ ɲaŋ na jutu la i mooɲoo moo la. Kaatu minom atolu bee bota bankoo le bala. Ala le ye ali muumee bee daa. Fisamanteyaa kiliŋ ne bi jee. إن أكرمكم, miŋ buuɲaata, عند الله, Ala yaa, أكرمكم, wo lem أتقاكم, miŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ tanka Ala la yaamari soosoo la, a ka a faŋo tanka hadamadiŋolu tooroo la. Woto yaara faŋ, ka a fo ko ka moolu kundi diinoo to, feŋ doŋ miŋ Isilaamoo le ye a fo. N baadiŋ misilimoolu, misilimeyaa maŋ ke ka a fo ntolu siyaata doroŋ, ka a fo moo miliyoŋ 3 wo miliyoŋ 4. Hani. Misilimoolu maŋ soola wo la. Wo le ye a tinna Muhammad صلى الله عليه وسلم Makka, ndeysaan. Kaafiri kumbaalu, kodoo be i bulu, semboo be i bulu, soojaroolu be i bulu. Misilimoolu be dooyaariŋ ne, semboo te i la, hani kodoo te i bulu. Kodi, bari a juubee bayiŋ bayinta ka bo Makka ka naa Madina. Sanji 2 koolaa a juubee hani bii semboo te jee. Bari i niŋ kaafiri kumbaalu naata beŋ ka keloo foloo ke diinoo kono Badr. Misilimoolu moo 333 le bi jee. Kaafiroolu taata fo 1000 aniŋ feŋ, walla 1000. Bari moo 333 ye 1000 gaɲee. Feŋ teŋ fo tooɲaa niŋ liimaaniyaa. Feŋ teŋ fo, i fanuta le, wo le mu muŋ ti, i ye i sondomoo le yele. Niŋ i ye i sondomoo yele moolu ye, i sondomoo ka yele Ala kaŋ ne. Kaatu Ala le ye hadamadiŋo dedaa. Wo le ye a tinna a la Qur'aanoo kono sooroo miŋ mu Al-Isra, a la aaya 70, a moyi a ka miŋ fo n ye. A ko, ولقد كرمنا بني آدم. A kalita, a ko n na hadamadiŋo buuɲaa. Woto ite mu jumaa le ti miŋ te hadamadiŋo buuɲaa la? Niŋ i maŋ hadamadiŋo buuɲaa, i ye Ala soosoo le. Niŋ i ye Ala soosoo, a be i buutee la le. I ye jututa miŋ na, a bi naa i daŋ na le, a be fisamanteyaa dii la le. Wo le ye a tinna i jututa feŋ wo feŋ na, a be i daŋ na le. Ali se, moo bee se wo loŋ. Sako musu kundaa, niŋ i jututa wandi diŋo la, a be i diŋo daŋ na le. Ali se wo loŋ. I jututa feŋ wo feŋ na, a be i daŋ na le. Misaaloo la, niŋ i jututa tomboroŋo la ŋaniŋo la, a ye i soo, i ɲinata a la, i jututa a la, niŋ jiyo dunta wo soo kono, wo tumoo le i ka a loŋ ko tomboroŋo le mu jambaaroo ti. Kaatu niŋ a keta yitoo ti, i ka wo loŋ. M maŋ a loŋ fo tooɲaa te. I jututa feŋ wo feŋ na, a be i barama la le. Wo le ye a tinna moo kana jutu moo la. Niŋ hadamadiŋolu maŋ jutu ɲoŋ na, m bee ye n faŋo je ko moolu le mu n ti, na n faŋo je ko m bee mu naasita le, na n faŋolu je ko m bee ka junuboo ke le, na n faŋolu je ko kandoo be Ala dammaa le bulu, na n faŋolu je ko dookuwo dammaa le be ntolu kaŋ, na n faŋolu je le ko dookuwo ka miŋ wuluu Ala dammaa le ka wo sababoo dii. Woto i be a je la le wo waatoo, wo hadamadiŋolu be ke la kiliŋo ti le, ko Ala ye a fo ɲaamiŋ, إنما المؤمنون إخوة, dankeneyaa moolu mu baadiŋolu le. Baadiŋ misilimoolu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye feŋo bee koyindi n ɲe. A la kitaaboo maŋ feŋ tu jee. Bari baadiŋolu, ali na n faŋ ɲininkaa, sanji 1434, biriŋ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taata. Misilime kundaa, n na diinoo be n bulu le de, n na misiroolu be loo kaŋ, n be n na saloo la, diinoo feŋ maŋ kafu jee, feŋ maŋ naasi jee. Bari n na moo kundaa buka taa ɲaato. N na moo kundaa buka taa ɲaato, muŋ ne ye a saabu? Duŋ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sanji 23, sanji 13 Makka, sanji 10 Madina, 23, a ye saatee loo miŋ ye a loŋ ko a ka munta ko arijanoo, moo bee ye i la hakoo loŋ, moo bee ye i la waajiboo loŋ, dindiŋo ye a la waajiboo loŋ, musoo ye a la waajiboo loŋ, kee ye a taa loŋ, moolu bee keta baadiŋo ti, a ye duniyaa bee mara, kaatu sembetiyolu wo waatoo, Romaanoolu lom aniŋ Iraniyaŋolu, a ye wolu la saateelu bee tumbuŋ. A maŋ a tumbuŋ faŋo la, a maŋ a tumbuŋ keloo la, a maŋ a tumbuŋ nendiroo la, a maŋ a tumbuŋ jutoo la, a ye a tomboŋ بالحكمة والعلم, londoo la aniŋ sariyaŋ kendoo. Muŋ ne ye wo saabu? التسامح الديني. I la diinoo be n bulu, n taa be n bulu. I ye a loŋ mooyaa faŋo a diyaata baake. Wo le ye a tinna niŋ ɲobori luwo be looriŋ, i ko ɲoboroo siita biri fula teema. I ye a je biroo miŋ ka mee nasimaa la aniŋ safee sitoo la, i ka ate boyi le. Miŋ ye a loŋ ko ate ka tu wo doroŋ ne la fo tiloo ye boyi, i ka a boyi le, kaatu a maŋ laa faŋo la. Bari miŋ ye a loŋ ko a laata ko a ye ɲoboroo noo, wo ka damandiŋ ne ko a ye wondiŋo batu. Bari a setendiŋo batu, wo ite luwo muru muru naŋ a be bori la doroŋ, niŋ a naata pirim i si a boyi. Niŋ moo maŋ laa faŋo la, a maaɲaa ka siyaa le. Ɲiŋ duniyaa maŋ jari keloo niŋ sonka bambaloo la. Daliiloo miŋ be i bulu, aniŋ loodulaa miŋ be i bulu, a landi kenebaa to, niŋ tooɲaa loŋ moolu ye a koroosi. Niŋ tooɲaa loŋ, moolu ka lafi tooɲaa le la, moolu nene maŋ lafi faniyaa la. Hadamadiŋo faŋo daaɲaa maŋ lafi faniyaa la. Hadamadiŋo a daaɲaa maŋ ba, a ka balaŋ faniyaa la. Niŋ i ye a je a taata faniyaa niŋ kuu kuruŋo kaŋ, a korita le. Wala i ye a kuluu le, i ye a kuluu kuu kuruŋo le kaŋ. Wo le ye a tinna ali na n tuloo loo baŋ, n be dindiŋolu kuluu la ɲaamiŋ ɲiŋ kamma la bii, Suruwaa kaŋo to laabiir, Mandinka kaŋo to, wo lom ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ite la mooyaa timmata, moo bee ka kuŋ i la kunkoo kono. Wala niŋ i be a fo la tubaabu kaŋo to, wo lom accommodation. Hani tubaabu kaŋo to, niŋ a mera tubaabu karannaa be jaŋ, kaatu masta be daamiŋ, niŋ a mera tubaabu karaŋo dante wo le. Kodi, i ye a loŋ Angalee kaŋo to, i ka a fo n ɲe ko religious tolerance. A maŋ correct. Tolerance a maŋ correct. Niŋ i ye a suma Islaamoo la yaamaroo la. Wo le ye a tinna Ala ko, وجادلهم بالتي هي أحسن. Niŋ i be moolu kacandi la, i niŋ miŋ te diina kiliŋ, i ka i kacandi jika le la aniŋ maaɲaa miŋ ɲiiɲaata maaɲaa bee ti. Wo le ye a tinna a kotoo mu miŋ ti, at-tasamuhu wo le mu muŋ ti, accommodation. Niŋ i ko tolerance, wo le mu ite semboo be i la le, wo semboo koolaa, ite ka a fo moo ye ko i semboo warata miŋ na, naa santo i naa kafu n ma. Tooɲaa le mu, Qur'aanoo ko le ko, قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا. Bari niŋ n ko religious accommodation, wo le mu moo bee si duŋ diinoo kono, koleyaa te kaŋ, dewu te kaŋ, bataa te kaŋ. Bari at-tasamuhu diini maŋ ke ko fanaŋ, diine fuloolu miŋ fatata dammaa de, ntolu misilimoolu faŋo dammaa teema a ɲanta ke la le. Ali ye a koroosi ko ntolu misilimoolu dammaa teema, sonkoo miŋ be misilime kundaa, a sonkoo te dulaa to. Ŋa a loŋ ne ko Gambia diine doolu bi jaŋ, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i konte, i la gurupoolu taata le fo gurupu 13, ka taa fo gurupu 17. Kaatu niŋ i ko Pentecostal Church, churcholu minnu ye a loŋ ko itolu le mu, jamaa bota Nigeria le, i ka donkiloo ke, i ka doŋo ke. Niŋ i ye i konte a te baŋ na jaŋ. Bari i nene maŋ a moyi wo churcholu teema sonkoo bi jee. I nene maŋ a moyi i be ɲoŋ bondi la i la diinoo kono. I nene maŋ a moyi ka a fo ɲoŋ ye ko ite mu hell moo le ti, ɲiŋ doo mu paradise moo le ti. Bari ntolu dammaa teema fitinoo siyaata. Muŋ ne ye fitinoo siyandi? Kaatu moo fula miŋ be dookuwo ke kaŋ Ala ye, subhanahu wa ta'ala, ali be Muhammadu nooma, sallallahu alaihi wasallam, atolu maŋ ɲaŋ na keloo niŋ sonkoo ke la, sako ka ɲoŋ bondi diinoo kono. Kaatu muŋ ne mu, ali waaliita feŋ wo feŋ na, ali ye ɲoŋ saboo ke feŋ wo feŋ na, Qur'aanoo ye booroo dii ali la, ali be a baŋ na ɲaamiŋ. A ko, فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. A ko ɲaadi, وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. A ye kuu fuloo bee je. Woto misilimoolu, n be dindiŋolu karandi la ɲaadii le, puru sooma i si ke moo ti, ɲiŋ kamma la mooyaa si kuŋ i to, Mandinka kaŋo to wo le mu, mooyaa ye kuŋ ite hadamadiŋo to. I ka a je ntolu faŋolu la moo kundaa, n ka a fo kaadi de, mooyaa maŋ kuŋ a to, a be keeriŋ ne, a be kee le kono, a be musoo kono. Niŋ ate maarii maŋ moo soto a niŋ miŋ be sonkoo ke la, niŋ musoo le mu, a niŋ a la kareeroolu aniŋ booroolu le ka sonkoo ke. I be daa wo daa, i si a moyi a niŋ kareeroolu niŋ booroolu be sonkoo la. Param, param, i be tiɲaa la. Niŋ kee le mu, i si a moyi niŋ saajiyolu be a bulu walla baalu, a be wolu lipa la doroŋ, kaatu a maŋ a soto a niŋ moo miŋ be sonkoo ke la. Feŋ teŋ fo, ate maarii a maŋ fanu le, mooyaa le maŋ kuŋ a to. Ka mooyaa ka kuŋ moo to, a maŋ ke diinoo dammaa ti, kaatu misilimoo la baluwo bee mu diinoo le ti. Misilimoo i la siinoo mu diinoo le ti. Muŋ ne ye a saabu? Misilimoo buka siinoo fo tiloo ye kandi. الصلاة خير من النوم be fo kaŋ tuloo kono a be siinoo la, wo buka ke. Koni, woto misilimoo la siinoo ye foloo dulaa soto, a ye labaŋ dulaa le soto. Woto i la siinoo mu muŋ ne ti? Diinoo. Misilimoo la domoroo fanaŋ mu diinoo le ti. Qur'aanoo ko, a ko ɲaadi, كلوا واشربوا ولا تسرفوا. Ali domoroo ke, ali ye miŋ, ali kana danna tambi. Woto misilimoo la domoroo maŋ ɲaŋ na danna tambi la. Koni, misilimoo la feŋ wo feŋ a be looriŋ teema kundankayaa le kaŋ. Woto misilimoo la baluwo bee mu diinoo le ti. Misilimoo la saayaa fanaŋ mu diinoo le ti. Kaatu misilimoo niŋ a faata, n ka muŋ ne ke a la? N ka a kuu le, ŋa a kasanke, n ka salaama, n ka duwaa a ye. N ka a baadee la miŋ be buuɲaariŋ. Woto a la saayaa faŋo mu muŋ ne ti? Misilimoo loŋ. Niŋ a wuluuta, n ka a kullii ɲaadii le? N ka a kullii, ka a lii, ka too kendoo dii a la, ka muŋ ne ke, ka kuwolu ke miŋ ɲanta ke la ko kiilaa ye a fo n ye ɲaamiŋ. Woto misilimoo la baluwo bee mu isilaamoo le. Koni, niŋ misilimoo la baluwo bee mu isilaamoo ti, woto wo misilime kiliŋo, ate ɲanta ke la moo le ti miŋ mooyaa ɲanta kuŋ na a to le. Kaatu Ala ye a kii muŋ ne la? Ka moolu kili ka naa Ala kaŋ, ka moolu bondi diboo kono, ka moolu foroyandi jaahiliyaa la, ka moolu foroyandi londi sotobaliyaa la, ka moolu foroyandi kuu la miŋ maŋ beteyaa. Bari niŋ misilimoo a la mooyaa maŋ timma, wo le mu muŋ ti, ate maŋ lafi moo la, a maŋ siyaa moolu kono. Niŋ i ye a je moo moo la, a jamaa jamaa sababoolu le ka tara a la. Jamaa jamaa wo maarii a kunuuta daamiŋ, a wuluuta daamiŋ, wo moo kundaa fitinoo niŋ sonkoo i ka tu wo le la. A keebaayaata wo kono, moo kuwo buka deeyaa a ye. Wo le ye a je dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a jikita feŋ wo feŋ na a ka baa koto, niŋ a keebaayaata moo kuwo buka deeyaa a ye. Wo le ye a je ko dindiŋo miŋ mu baayoo ti, moolu maŋ a topatoo saatee kono, niŋ a keebaayaata moo kuwo buka deeyaa a ye. Musu kundaa wo kee kundaa. Ɲiŋ mu sababoo doolu le ti minnu ye a saabu, niŋ moo keebaayaata a kono, moo kundaa, a ka junuboo le soto a la, kaatu i maŋ a topatoo. Wo le ye a tinna aliyatiimoo, a la kuwo bambanta Qur'aanoo kono aniŋ Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, kaatu Kiilaa faŋo mu aliyatiimoo le. Alam yajidka yatiman fa awa. Fo Ala maŋ i tara ka ke yatiimoo ti baŋ, a ye ke dulaa ke la moo kundaa, moolu be a topatoo kaŋ fo a keebaayaata, a loota siloo. Misilimoolu, n be dindiŋolu karandi la ɲaadii le ko, karambuŋ foloo miŋ be moo la baluwo kono, wo lemu a baa ti aniŋ a faa. Musoolu, ali ali tuloo loo jaŋ. Karambuŋ foloo dindiŋo la baluwo kono, a baa niŋ a faa. Bari a la karambuŋo fanaŋ na masita mu a baa le ti. Dindiŋ wo dindiŋ be siiriŋ jaŋ, a ka domoroo ke ɲaamiŋ. Niŋ a be kinoo domo la, hani a la lunch, niŋ a be ebe domo la, wala fiske, a ka a domo le ko a baa ka a domo ɲaamiŋ. Dindiŋ wo dindiŋ be jaŋ. Dindiŋ wo dindiŋ, i baalu ka domoroo ke ɲaamiŋ, i fanaŋ ka a ke wo ɲaama le. Wo le ye a tinna dindiŋo ka a baa le foloo simfaa nooma, janniŋ a be a faa nooma la. Wo le ye a tinna Ala la londibaa juubee baŋ, Ala la noo juubee. Musoo miŋ ye a loŋ ko a wuluuta a diŋo maŋ feŋ loŋ, dimmerendiŋo, niŋ a muta ko kari 2, kari 1, wiki 1, wuli 3. A be kumboo kaŋ, ali a juubee de. A be kumboo kaŋ, musoolu be jurumariŋ, musoolu ye a muta, musoolu bee si a muta, a te i dee la. Bari a baa be a muta la doroŋ a be a dee la, a ye a baa loŋ ɲaadii le? Allahu akbar. Musa alayhi salam, biriŋ Firawuna la moolu ye a tomboŋ jiyo kono, a maŋ soŋ suusuu la, a balanta, Ala ye a balandi pour ka sunɲoolu suusuu. Bari a wuluubaa faŋo biriŋ wo naata, a ye a sunɲoo suusuu. Qur'aanoo ka n karandi kuŋ la jaŋ. Musoolu, ali be dookuu baalu la, ali a lafaa. Dindiŋolu ka maa ɲaa wo ɲaa. Wo le ye a tinna niŋ i taata moo kundaa, i ka a fo i ye ko dinkelu ka boyi baalu le la, dimmusoolu ka boyi faalu le la. I ɲaadaa la. Jamaa jamaa i ka wo le fo i ye. Musoolu, ali be dookuu baalu la, ali la domori ɲaa, ali la diyaamu ɲaalu. Aniŋ ali loota, ali ka ali tee muta ɲaamiŋ, ali ka ali la tikoo siti ɲaamiŋ, ali ka ali la dendikoolu duŋ ɲaamiŋ. Tuma doo bi jee, kooma kumaroo ka diyaa ali ye baake. Ali ka wolu fanaŋ ke ɲaamiŋ, ɲiŋ dindiŋolu ka wo bee niiwo. N maŋ a fo ali dammaa le ka a ke de, kaatu keelu fanaŋ niŋ i ye ataaya mala doroŋ ko kooma kumaroo le. Bari ali fanaŋ niŋ ali be sinkiroo to wala marisee to, a bee ka ke kooma kumaroo. Alamaa Ala ye n bee maa. Bari ali beteyaata baake. So wo le ye a tinna dindiŋolu kuluu ɲaa ɲanta beteyaa la baake. Kaatu faa le fanaŋ, faa la maaɲaa dindiŋo ka a noo le, wo le ye a tinna dindiŋo, a la baluwo kono moo kende fula dammaa le be keeriŋ. Wo moo kende fuloo niŋ i te keeriŋ, moo ti jee miŋ barakata wolu ti, a faa aniŋ a baamaa. Niŋ dindiŋo keebaayaata le, a ka naa a loŋ, a faamaa la baadiŋolu, a baa la baadiŋolu, a ka taa ka ke wo ɲaama le fo saatee moolu a ye i loŋ, a ye a la bankoo moolu loŋ, dindiŋo ka kuluu teŋ ne ka taa. Bari ite keebaa miŋ ɲanta dindiŋo kuluu la, n bi naa daliiloo miŋ fo la i ye. N be dindiŋolu kuluu la ɲaadii le puru sooma, i ye ke ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye a la kafuɲoolu dedaa ɲaamiŋ, saahibolu radiyallahu anhu wa ardahu. Ali na n tuloo loo jaŋ. I ka a fo sooroo miŋ ye Suratul Ahzab, Qur'aanoo kono. A la aaya 45, aaya 46, aniŋ aaya 47 caaboo be wo le to. Ali na n tuloo loo baake, atolu moolu minnu ye a loŋ ko atolu le taa mu dindiŋolu. Ala ko kiilaa ye ko, ya ayyuhan nabiyyu, ite annabiyomoo. Ntolu moo wo moo bi jaŋ, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ate le fisiyaata feŋo bee ti. Ala ye kibaaroo dii ate le la, a ye a naati, a ye kibaaroo leetaroo dii a la, wo lemu Qur'aanoo ti, aniŋ Islaamoo a la timmoo. Kodi, a ye a bee bondi n ɲe ɲoŋ to, n ɲanta baluu la ɲaamiŋ, n ɲanta miira la ɲaamiŋ, n ɲanta kuukeɲooyaa ke la ɲaamiŋ, n be Ala batu la ɲaamiŋ, n be wuluu la ɲaamiŋ, n be baluu la ɲaamiŋ, niŋ n faata fanaŋ i be n baadii la ɲaamiŋ. A ye feŋo bee fo n ɲe. Islaamoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ tu i ye jee, feŋo bee a ye a fo i ye le. Hani ŋonsiŋo ɲanta kuntu la ɲaamiŋ, a ye a fo i ye le. Woto diinoo be moolu miŋ kono, walla dindiŋolu ma. The Kibaru Network. Thanks for watching. A ko a ye ko, inna arsalnaka. A ko a ye ko n ye i kii le. N na leetaroo le dii i la, wo le mu muŋ ti? Qur'aanoo, n ŋa a dii i la, puru i ye a dii hadamadiŋolu la, aniŋ jinoolu. Ite faŋo jikoo mu Qur'aanoo le ti. Kaatu biriŋ i ye a la musoo ɲininkaa, Aisha, i ko a ye kiilaa jikoo be looriŋ muŋ ne kaŋ, a ko khulquhul Qur'an, a jikoo mu Qur'aanoo le ti. Wo le ye a tinna mantoo miŋ ka Qur'aanoo tanka, a ka sali Qur'aanoo la, a ka Qur'aanoo ke kawandiraŋo ti, a ka Qur'aanoo ke kiitiraŋo ti, niŋ wo mantoo maŋ ɲaato soto, woto problemoo be wo mantoo la. Kaatu wo mantoo, i ko i ye senoo ke, i ko i ye kapenteyaa ke, i ko i ye kuraŋ londoo ɲini, i ko i ye plumber londoo ɲini, i ko i ye ke kapenta ti, i ko i ye ke feŋo bee ti, ɲiŋ kamma la moo kundaa ye taa ɲaato. Bari moo kundaa buka dedaa noo niŋ jikoolu maŋ dedaa. Hadamadiŋo la dedaa be jikoo le kaŋ. Niŋ jikoolu maŋ dedaa, moolu buka dedaa noo. Wo le ye a tinna lonnaa niŋ karannaa futata jaŋ ne. Wo le ye a tinna sukuuloo be siyaariŋ. N faŋolu ko ɲaadii, karaŋo jiita le. Karaŋo maŋ jii, karandirilaa le jiita. Karaŋo maŋ jii, karandirilaa le jiita. Karandirilaa fanaŋ na jiyo, miŋ ye wo fanaŋ karandi, wo le jiita. A sababoo ɲaama fo sanji 15, i be a tara la ko karaŋo kuliyaata le. Kaatu taaliboo kuliyaata, miŋ ye a karandi a kuliyaata. Niŋ ite maŋ ustaasoo niŋ tica la haajoo jaara ɲinaŋ. Ustaasoo, i ko taamoo siita ka taa classe, a la buŋo kono dapaasoo ti jee, hani a be cokoo be a bulu blackboardoo to, a te karandiroo ke la a ɲaama. Haajoo maŋ jaara. Suluwo ko ɲaato juubee, a ko koomaa ye tenkuŋ. M maŋ a loŋ fo n na kumoo moyi. So wo le ye a tinna niŋ jikoo maŋ dii bii dindiŋo la, sooma dindiŋo te jika kendoo soto la noo. Bari ali naa a moyi, n ko kiilaa, Ala ye miŋ ne fo a ye, إنا أرسلناك, n ye i kii, a ye letaroo le dii a la. Woto musilimoo la baluwo ɲanta loo la miŋ ne kaŋ, Alqur'aan aniŋ aada kendoo. Aada kendoo daliiloo mu miŋ ne ti, Ala ko Muhammad ye koteŋ, a ko a ye ko خذ العفو, a ko a ye ko yanfoo muta moolu bulu. I ka a fo ɲiŋ ne moo la mooyaa timmata le. Yanfoo taa moolu bulu, hadamadiŋolu maŋ kamali, hadamadiŋolu ka i la nafaa le ɲini, hadamadiŋolu ka saŋara le, ite kana saŋara, i ka yanfoo taa, niŋ i ye kuu wo kuu ke a koleyaata, sabari. A ko a ye وأمر بالعرف, kuwo miŋ kendeyaata, kuu ɲiimaa, moolu ye miŋ loŋ, wo fo moolu ye, وأعرض, i si i koo dii, عن الجاهلين, moolu la minnu maŋ kuu fahaamu. I koo dii jaahiloo. Jaahiliyaa maŋ ke ka a fo n maŋ taa school de. I ye moo wo moo je a taata school le. Wallahi moo wo moo taata school le. Kaatu niŋ i ko Angale kaŋo to illiterate, i ko ignorant. Illiterate miŋ buka safeeroo ke noo wala ka a karaŋ noo. I ko ignorant miŋ maŋ feŋ noo. I ko niŋ n maŋ tubaabu kaŋo fo, Angale kaŋo, nte mu illiterate le ti, i ka wo le fo n ɲe nuŋ. Bari wo Britishoo maŋ nte la Mandinka kaŋo moyi, nte buka a kili illiterate la. Tooɲiroo te wo to baŋ? Tooɲiri maŋ tambi wo la. Woto na kuwolu fahaamu kuu ko. Kaatu Siisee, moo buka wo toolaa woloo la. Saayiŋ na kuwolu fahaamu kuu ko. Ite la kaŋo to nte maŋ a loŋ, nte la kaŋo to ite maŋ a loŋ. Hani bii nte sonta ko ite ko nte mu jaahiloo le. Wo le ye a tinna jaahiliyaa, ate mu jikantaŋyaa le ti. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Jaahiliyaa sutata jikantaŋyaa le la. Jikantaŋyaa duŋ kotoo mu miŋ ne ti, i be jikiriŋ ko i ɲanta miŋ ke la, niŋ i maŋ a ke i ye jikantaŋyaa le. Moolu jikita ko ite ɲanta kuu kendoo miŋ ke la, ite maŋ a ke, woto jikantaŋyaa ye wo le ke. Woto wo le ye a tinna a kummaayaata baake n si jaŋ moyi. Ali naa a moyi misilimoolu. Wo le ye a tinna misilime wo misilime, i baalikuyaata kibaari baa be i bulu. Wo kibaaroo mu miŋ ne ti, al Islam. Moo wo moo Islaamoo be i bulu le. I ye a je Islaamoo maŋ daŋ saloo niŋ suŋo niŋ jakoo, aniŋ Makka taa, aniŋ أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ɲinnu le mu a la tunkuŋo ti, a be looriŋ ɲinnu le kaŋ. Bari ite maarii jikoo, i maarii jikoo, niŋ a maŋ beteyaa, ɲinnu bee buka ɲiiɲaa noo. Miŋ ne ye a saabu, kaatu hani saloo miŋ ka ke, moo wo moo ka sali, i ka saloo ke a ɲaama, ite maŋ ɲaŋ na ke la moo ti miŋ ka tu kuu kuruŋo ke la. Ite maŋ ɲaŋ na ke la moo ti miŋ ka kuma jawoo fo i daa la. Ite maŋ ɲaŋ na ke la moo ti miŋ ka ŋaniya jawuyaa soto. Kaatu Qur'aanoo le ye a fo. A ko, اتل ما أوحي إليك. A ko feŋo karaŋ, i ye a koyindi i ye miŋ jindi i kaŋ. وأقم الصلاة, saloo londi, wo lemu i ye a ke ko kiilaa ye a fo i ye ɲaamiŋ. A ko إن الصلاة, kaatu saloo ka miŋ ne ke moo la, sali kendoo, تنهى, a ka i fatandi, عن الفحشاء, feŋolu la miŋ maŋ beteyaa, feŋolu miŋ ɲewunta, feŋolu miŋ maŋ seneyaa, والمنكر, aniŋ feŋolu miŋ maŋ beteyaa. Woto niŋ n ka sali kende ke, i ye a loŋ faŋ saloo mu booroo le ti, saloo mu doktoroo le ti. Bari saloo buka moo bee jaara noo, muŋ ne ye a saabu? Woto n maŋ saloo kotoo le loŋ, n maŋ a loŋ n ɲanta sali la ɲaamiŋ, n maŋ a loŋ fanaŋ muŋ ne ye a tinna saloo keta n kaŋ. Ali a moyi de, n ko misilimeyaa, wo lemu leetaroo ti, ite misilimoo, wo muta baŋ. Bari a ye a bandi, a ko ومبشرا, a ko a ye ko n ye i kii puru ka kontaani kibaaroo dii moolu la. N ko, wo le ye a tinna m be jamaane koleŋ baa le to social media. Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye kuma jumaa le fo? A ko moo miŋ lafita diyaamu la, i ye kayiroo fo wala i ye i deyi. N be wo jamaanoo le to. Ali ka social media miŋ je, WhatsApp, Facebook, YouTube, i ye a dadaa puru hadamadiŋo la ɲaato taa le la. I maŋ a dadaa puru hadamadiŋolu ka ɲoŋ neŋ, wala ka ɲoŋ ŋayibe, wala ka juukenseŋ ke, wala kuu miŋ maŋ ɲaŋ na fo la jamaa kono, ka a fo jamaa kono. N ko, moofiŋ kundaa, Gambiya kundaa, Gambiya musilime kundaa, ali n na kuniŋ siinoo la saayiŋ. Ali n na kuniŋ siinoo la. N be n na dindiŋolu tiɲaa kaŋ ne, n be wo le kacaa teŋ, intergenerational injustice. Jamaani fuloo la junuboo, ite miŋ be baluuriŋ bii, i keebaayaata. I ye kuu ke social media kono, a te bo la jee koteŋ fo alkiyaama luŋo. Niŋ ite be bankoo koto, i diŋo naata funti a ye faa jee social media, a be nendiri bambaloo la, wala a ye baa je, a ye balakenseŋo ke, a be donkaŋ. Wo dindiŋo be danka la, i be kaburoo kono, a te duwaa la i ye. Kaatu i ye a faa maloo le la duniyaa baluwo kono. Wo le ye a tinna n kana soŋ sooma bii junuboo, a ye boŋ sooma dindiŋolu kaŋ. Kaatu a bi naa boŋ na sinindiŋ dindiŋolu le kaŋ. Wo le ye a tinna Ala moyaa ka miŋ fo n ye. A ko wa mubashiran, ite musilimoo kee niŋ musoo, i ɲanta ke la kibaari diimaa le diilaa ti. Misilimoolu ye a kata ka kibaari diimaa dii. Wo le ye a tinna foloo to keebaalu, niŋ i be dindiŋolu karandi kaŋ saŋa dantee la, i ka a fo i ye le ko taa i faa kaari yaa, a fo a ye ko kaari tambita le, i buka a fo a ye kaari faata le. Allahu akbar. Keebaa jumaa le ka wo ke saayiŋ? I buka a fo taa fo kaari ye ko a faata le, kaatu dindiŋo ye faa loŋ ne. Bari niŋ i ko a ye a tambita le, keebaa le ka wo loŋ, dindiŋo buka wo kotoo loŋ. Ɲiŋ ne be keriŋ nuŋ. Wo le ye a tinna moo wo moo ɲinata i la diyaamoo la, i la kaŋo la, i ka ɲina i la taariikoo la le. Niŋ moo ɲinata a la taariikoo la, a ka ɲina a mamanaa faŋo la le. Niŋ moo ɲinata a faŋo la, a ka munta le ko i ye ɲee miŋ bondi jiyo kono. Wo nafaa kiliŋ ne be wo la, i ye a bula duuliinoo kono, wala tulu si a bo. Wo doroŋ ne be a la. Baadiŋ musilimoolu, wa mubashiran, ntolu bee ke kibaari diimaa diilaa ti. Musoolu, keelu, dindiŋolu na nendiroo talaa i ɲaa la, na kooma kumaroo talaa i ɲaa la, na kuma kijafara kumoo talaa i ɲaa la. Keloo buka baayi futuu buŋolu kono na a talaa i ɲaa la. Niŋ i ka a je i ɲaa la, i ka a miira ko wo lemu kuu kendoo ti. Niŋ i keebaayaata, niŋ i ye maaɲoo futuu suuta foloo, i ka maaɲoo tuloo le boŋ, futuwo ka daŋ wo le ti. Kaatu biriŋ i dindiŋ ne i ye a karaŋ. Wo le ye a tinna wa mubashiran, kibaari diimaa, ite musilimoo, i ɲanta ka wo le dii moolu la. Wa nadhiran, i ɲanta ke la dandalaarilaa baa le ti. Niŋ i ye moolu je kuu jawoo la, kana i deyi. Gambiya futata tembe to, misilimoolu, ali n na tooɲaa fo ɲoo ye. Ntolu futata tembe to fo labaŋo. Niŋ i ye suŋo je a be wandi bundaa kati kaŋ, ite duŋ ye a loŋ ko wo moo miŋ be daa kati kaŋ, a maŋ ke jee moo ti, suŋo loŋ, i ka taa, i buka a fo a ye ka miŋ ke jaŋ. Wo te keriŋ nuŋ jaŋ. N bi naa kuma le fo la ali ye, ali ali hakkiloo tu jee baake, keebaalu be baluuriŋ ne. Foloo to keebaalu, niŋ luntaŋo naata suwo kono, i buka a fo a ye taa i la bagaasoo jindi buŋ kaari. I ye a loŋ i ka miŋ ne ke a la? I ka a fo a ye le ko sii bentaŋo kaŋ, banta baa to. I niŋ a ye kacaa, i ye a ɲininkaa boodulaa la. Muŋ ne ye a tinna a bota jee, ate bota muntoo le, a la kabiiloo mu miŋ ne ti. Niŋ i ye a kontoŋo loŋ, i si a loŋ a bota kabiila jumaa le to. Niŋ i ye a loŋ miŋ ye a tinna a naata jee, i si a fo a ye taa buŋ kono. Niŋ wo nte, i buka a fo a ye. Bari bii Gambiya, niŋ moo naata a be nte ɲininkaa la, ite maŋ wo loŋ. N ka kaari le ɲininkaa, a la buŋo hayina yeleriŋ. Ite maŋ a loŋ fo kidoo le be wo bulu, wo naata nte nooma. Muŋ na niŋ wo ye nte buŋ, jumaa le wo naati, jumaa yaa? Ite le ye a naati nte yaa, n ɲanta kuniŋ na le, hadamadiŋo si a hakkiloo tu. Wo le ye a tinna n si ɲoŋ dandalaa kuu jawoo la, wa nadhiran, niŋ ŋa kuu jawoo je daa wo daa, n na a fo ɲoŋ ye ko ɲiŋ maŋ beteyaa. N maŋ a fo n na ɲoŋ tuloo buŋ de, wala n na dokoo taa n na ɲoŋ lipa. Bari n si ɲoŋ hakkili diyaamu ka ɲoŋ bondi kuu jawoo to. Kiliŋ. Ala ko wa da'iyan ila Allah bi idhnihi. Misilimoolu, n be dindiŋolu kuluu la ɲaadii le? Naa kata dindiŋolu kaŋ jaŋ ka ɲoŋ kili ka taa Ala kaŋ. Bari miŋ be i kaŋ wo loŋ ka moolu kili ka a fo i ye ko Ala ko teŋ, kiilaa ko teŋ. Bari ka a fo ka moolu ke misilimoo ti, wo maŋ ke i la dookuwo ti. Wo le ye a tinna Ala ko bi idhnillah, Ala la duɲoo kaŋ, bi idhnihi, Ala dammaa le ka moolu kanda, ite la kandoo, miŋ be ite kaŋ, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Leetari fulandoo le be i kaŋ. I ko i taata saajio saŋ Abuko, puru banna saloo. I taata saajio saŋ, i ye a naati saaji tiye. I ka a fo a ye ko n ka n na kudee le batu. Muna banna saloo siita le fo a maŋ sii? Wo maŋ sii, i ka a fo a ye n na kudee. I ye a miira ite maŋ duŋ ɲoŋ to baŋ? Niŋ a mara banna saloo luŋo le i ɲanta naa la kudee domoo la. Woto i ko i ye a fo moolu ye le ko Ala ko, kiilaa ko. I maŋ a fo i ye a fo moolu ye ko caaboo be nte le bulu إلى الجنة, walla caaboo be nte le bulu إلى النار, ka taa dimbaa. Bituŋ kumoo be daamiŋ, ali kumoo moyi baŋ. Misilimoolu, Ala ko وسراجا منيرا. Misilimoo kee niŋ musoo bee ɲanta ke la miŋ ne ti, m bee ɲanta ke la lampa baa le ti. Wo le ye a tinna ndeysaan, niŋ lampoolu be malariŋ, fo suwo kuuta niŋ NAWEC ye a faa. Wo le ye a tinna Gambia NAWEC ka dankoo miŋ soto, kompani te keeriŋ duniyaa miŋ ka danka wo ɲaa. Kaatu NAWEC, m maŋ atolu la jaŋ loŋ de, bari ntolu yaa, niŋ a ye a samba doroŋ moo si a fo, NAWEC, ɲiŋ te baraka la, ɲiŋ te baraka la. Wo le ye a tinna barakoo faŋo ka talaa waati wo waati. Kaatu semboo te jee, feeroo maŋ naa. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko n ɲe ko, misilimoo bee ɲanta ke la سراجا, i ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ka mala, miŋ ka lampoo mala, منيرا. Bari i la maloo te ke la dimbaa la maloo ti de, kaatu dimbaa ka kandoo le bondi. Bari lampoo miŋ be siliŋo to, a ka miŋ ne bondi, a ka nooroo le bondi. Karoo ka miŋ ne bondi, a ka nooroo le bondi. Woto nooroo aniŋ kandoo maŋ kiliŋ. Wo le ye a tinna Isilaamoo ate mu nooroo le ti, a maŋ ke kandoo ti, kaatu diinoo ɲiŋ sooneyaata le. Woto misilimoolu, n ko puru ka dindiŋolu kuluu ɲiŋ kamma la biitaalu, aniŋ soomataalu, ɲiŋ kamma la i ye ke muŋ ti, mooyaa ye kuu i to, diinoo la karoo la, mooyaa la karoo la, ka hadamadiŋolu yiriwandi, ka ɲaatotaa dadaa, fo n te feŋ doolu dii la. Foloo foloo, kibaari baa miŋ bota Ala yaa ka taa Muhammadu yaa, wo le Isilaamoo ti, naa dii dindiŋolu. Bari dindiŋolu be ke la misilimoo ti ɲaadii? Baa niŋ faa niŋ i ye Isilaamoo taamandi. Muŋ na? Batoo la karoo la, kuu keɲooyaa la karoo la, diyaamoo la karoo la, miiroo la karoo la, jikoo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata bee ti. Wo le ye a tinna niŋ jikoo ye i tandi, niŋ jikoo ye i tandi ite mu jumaa le ti, moolu ka lafi i la le. Bari niŋ i daa ye i tandi ite mu jumaa le ti, niŋ i jikoo naata a ye kuu tandi miŋ maŋ ke i daa ye miŋ fo, moolu ka bo i to le. Woto i jikoo ye i tandi wo le beteyaata. Wo le ye a tinna niŋ suluwo tambita baafilita, n ka miŋ ne fo, suluu le ye a samba. Bari niŋ wuloo tambita baafilita, moo nene maŋ a fo wuloo ye baa muta. Kaatu wuloo jikoo mu meŋ ti, deemoo aniŋ mondoo, niŋ i ye a landaa a ye a domo. Bari suluwo jikoo mu miŋ ne ti, ka baa samba. Wo le ye a tinna i la maaɲaa, i jikoo ye i tandi, janniŋ i daa be i tandi la. I la konotoo ye i tandi, janniŋ i la banta be i tandi la. Niŋ wo ke doroŋ, m be Ala soto la, m be kiilaa soto la, sallallahu alaihi wasallam. Fulanjaŋo, n ko leetaroo le be misilime wo misilime bulu, sooma Ala be i jininkaa la le. Wo leetaroo miŋ naata ite kaŋ misilimeyaa, i ye a dii jumaa le la? Kaatu i maŋ a fo i ye leetaroo dandi i dambaa bulu. I ko le ko i ye a dii moolu la. Woto niŋ i ko i ye leetaroo dii moolu la, wo leetaroo kayiroo le be a kono. Woto wo kayiroo, i lafita i niŋ moo bee ye kafu kayiroo to, i ka wo le kili التسامح الديني, religious, I mean, tolerance or accommodation. Ka moolu kundi kayiroo kono. Hadamadiŋolu faŋo ɲanta ka ɲoŋ kundi kayiroo kono. Qur'aanoo ye misilimoolu mankutu wo ɲaama le. A ko n ɲe ko, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Kiilaa ye saayiboolu minnu kuluu, wolu hani mondo kiliŋo be moo bulu, niŋ a mooɲoo ko konkoo be a la, a ka a dii a la le. Bari bii misilime kundaa be ɲaadii le? Maani booto 10 be maaboriŋ bulu, n ko kari 10. Fuwaaroo maŋ kontoŋo soto, i ye poti fula sumaŋ wo ye. Wallahi, wo fuwaari siifaa, niŋ a ye i la maani bootoolu loŋ, niŋ nte mu a ti, m bi taa dimbaa le taa la, niŋ i la buŋo jani. Booto 10 be i bulu, i ye poto fula sumaŋ wo ye, i ye a tooɲi le. Kaatu Ala ko a hakoo lemu, i ɲanta a dii la le. A maŋ ke sooroo ti. N si a bo ɲoŋ to. Ka feŋo so aniŋ hakoo maŋ kiliŋ. Misilime wo misilime, i la naafuloo kono, hakoo le bi jee, للفقراء والمساكين. Niŋ i maŋ a dii, i ye wandi hakoo le domo. Wo le ye a tinna n si hakiloo tu jaŋ baake. Biriŋ a ko i ye ko أرسلناك, leetaroo dii moolu la, a dii dindiŋo la. Niŋ i ye leetaroo dii dindiŋo la, biriŋ dindimmaa, kiilaa juubee sallallahu alaihi wasallam, a ko dindiŋolu yaamari saloo la sanji 7. I si i silandi domandiŋ sanji 10, niŋ i dalita a la, i niŋ a ka keebaayaa. Bari a ye a tara ite fanaŋ saloo a ke de. Kaatu ite buka sali, i ko dindiŋo ka sali, wo buka ke noo. Niŋ dindiŋo ko i ye, baaba, i ko n ka sali, i faŋo buka a ke, wo luŋ i be dewu la baake le de. Kodi, duŋ dindiŋo duŋ Ala ye a so feŋ ne la. Dindiŋo ka kumpa, a ka lafi ɲininkaaroo. Woto n be kuu wo kuu ke la, ŋa a kata, ŋa a ke niŋ n be a fo la dindiŋolu le, n faŋolu ka a ke. Ala ko wa mubashiran, ali n ka kibaari diimaa dii, na kibaari kuumaa tu jee. Qur'aanoo ye i kili ɲaadii de, wal murjifuna fil madina. Moolu minnu ka kibaaroo kijatee, kibaaroo janjandi. A siyaata n na bankoo kaŋ. I ye a moyi le miŋ ke. I ye a moyi le i ye miŋ kii social media. I ye a moyi le i la kee ye miŋ ke. N taata fo Tembeto, hani moo ye n fuu motoo la, n tambita moolu la. I si a moyi doolu si a fo, i la kee a be motoo le kono saa, a ye wo soto muntoo le? Janniŋ i be wo fo la n ye, niŋ a ye a fo n ye, jumaa le ye n fuu motoo la? Ŋa a mara wo le feeyaata. Bari i la kee fanaŋ saa, a ye motoo soto le. Hani i ye siisee saŋ, i si a fo i la kee bii a ye siisee le saŋ, a ka taa wo le domo. Ite ko n kana siisee domo, ite duŋ ka a domo. Wolu, n te naa tambi wolu la, wolu maŋ ke siloo ti. A ko wa naziran, n si ke moo ti miŋ be dandalaaroo ke la moolu la. Musilimo musoo, musilime wuluulaa. Niŋ i diŋo i lafita a la ɲaa wo ɲaa, i diŋo i lafita a la ɲaa wo ɲaa, kana a ke duwaaɲoo ti. Ali ɲiŋ kumoo moyi, wuluulaalu. I lafita i diŋo la ɲaa wo ɲaa, kana a ke duwaaɲoo ti. I ye a loŋ duwaaɲoo, niŋ duwaaɲoo bi naa lempoo kaniŋ na, a maŋ baa loŋ, a maŋ faa loŋ, a maŋ keebaa loŋ, a maŋ dindiŋ loŋ. Kodi, woto ite i diŋo dandalaa, i diŋo kuluu i ye a dandalaa, niŋ a boyita moolu kaŋ, taa i ye a tandi i diŋo la ko a boyita le, kana i diŋo faasaa tooɲiroo kaŋ. Niŋ i ye dindiŋo kuluu wo kaŋ, niŋ a keebaayaata, a ka ke jarintaŋo le ti, a ka tu moo tooɲoo la. Kiliŋ, fulanjaŋo, ite misilime aniŋ musilime kee, a ka tara i ka moolu kili ka taa kayiroo kaŋ, ka taa Ala kaŋ, feŋ wo feŋ Ala lafita a la, a ke moolu ye a je, moolu fanaŋ si a ke. Bari misilimoo miŋ kummaayaata, misilimoo jikoo ye ke lampoo ti. Moo wo moo ye misilimoo je, hani i maŋ a too loŋ, i si a fo ko ɲiŋ mu misilime kende baa le ti. Wo le ye a tinna n bi naa kumoo soroŋ na daamiŋ, Ala ko n ye Qur'aanoo kono, i ka a fo sooroo miŋ ye Suratul Baqara, a la aaya 100, aaya 40 aniŋ aaya 3, ali na n tuloo loo Qur'aanoo ka meŋ fo. A ko, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. A ko niŋ i ye a je n ye ali ke mantoo ti, mantoo miŋ na kuwo bee be teema kundankayaariŋ, a be tobendiŋ, a be beteyaariŋ. Ɲiŋ kamma la atolu musilimoolu si ke sampuloo ti, ali si ke feŋ ti moolu be yaakaa la miŋ na. Hadamadiŋolu bee, wo koolaa wo le mu muŋ ti, ali si ke seedoo ti. Hadamadiŋo niŋ i ye a je i ka a kili seedoo la, kaatu a seedeyaata miŋ na a ye a loŋ. A be seedeyaa la miŋ na tooɲaa loŋ. Woto ite misilimoo, i seedeyaata ko mansa te keeriŋ fo Ala, ko Muhammad mu kiilaa le ti. A ye leetaroo naati, i sonta a la. Woto seedeyaa moolu ye a je ko, wo diinoo ite mu tooɲaa moo le ti jee, i ye ke sampuloo ti. Kaatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ala ye a ke sampuloo le ti daafeŋolu bee ye, sako ite misilimoo ye. Wo le ye a tinna misilimoo ɲanta ke la sampuloo le ti. Niŋ misilimoolu keta sampuloo ti, moo kundaa bee ka dadaa le. Niŋ moo kundaa dadaata, duniyaa ka dadaa le. Kaatu duniyaa, a be miŋ ne to, keebaalu niŋ i taata fo sanji 60, wo jamaanoo ka naa baŋ ne. Jamaana jumaa le ka foloo? Jamaanoo miŋ ye a loŋ ko a be sanji 4 ka taa, wolu le foloota, wolu lemu dindiŋolu ti. Wo le ye a tinna jamaana fula teema, junuboo maŋ ɲaŋ na soto la jee. A ka soto ɲaadii le? Jamaanoo miŋ keebaayaata, a ɲanta a jika kendoo dii jamaanoo la miŋ bi naa, ɲiŋ kamma la wolu fanaŋ i si jika kendoo dii jumaa la, jamaanoo miŋ ɲanta naa la. Niŋ wo maŋ ke moo kundaa, kuu kuluŋo ka siyaa, niŋ kuu kuluŋo siyaata daamiŋ, suluwo faŋo ka wuloo bula le, a ka taa sii jiyo le kono. Jumaa nene ye a moyi suluwo be jiyo kono? Niŋ i ye a je suluwo taata jiyo kono, a bataata le. Wo le ye a tinna niŋ kuu kuluŋo siyaata tintiŋo kaŋ, hadamadiŋolu ka dewu tintiŋo kaŋ ne. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ala ko kuu kuruŋo niŋ tiɲaaroo siyaata bankoo kaŋ, hadamadiŋolu buloo ye miŋ baara, ɲiŋ kamma la ka i nenendi i la kuu jawoo la, ɲiŋ kamma la hadamadiŋolu, i si i foɲo ye muruŋ, ye bo kuu jawoo to. Alamaa Ala ye m bee tanka kuu jawoo la. Alamaa n na kumoo boyi la sondomoolu kaŋ ka i fooyandi. Alamaa n na kumoo a ye boyi sondomoolu kaŋ i ye a fahamu. Ko Ala ye a fo ɲaamiŋ, sooroo to i ka miŋ fo Hadid, a la aaya 10 aniŋ aaya 6, aaya 10 aniŋ ka taa fo 8, Ala moyi a ka miŋ fo misilimoolu ye, a ko, alam ya'ni lilladhina amanu, fo waatoo maŋ sii moolu ye minnu dankeneyaata, An takhsha'a qulubuhum, niŋ i sondomoo te fooyaa, niŋ a te faŋ majii, li dhikrillah, ka Ala miira, ka Ala batu. Wa la yakunu, i kana ke, kalladhina, ko moolu miŋ, khalaw, minnu tambita, min qablu, janniŋ itolu bi naa. A ko muŋ ne keta, fa tala alayhimul amad, waatoo jamfata wo moolu ma, fa qasat qulubuhum, i sondomoo jaata. A ko wa kathirun, moo jamaa be i kono, fasiqun, i la mooyaa kanata i la, i farata ka bo mooyaa to. Ala ko n maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Biriŋ a ye i bandi, a ka muŋ ne fo n ɲe? A ko n ɲe, i'lamu, ali a loŋ ko, anna Allaha, ko Ala de. Hani biriŋ a bota wo to a ko n ɲe ko, qad bayyanna lakumul ayat. A ko n na taamanseeroo bee koyindi ali ye, la'allakum, doobaa to atolu hadamadiŋolu, dankeneyaa moolu, ta'qilun, ali si hakilimaayaa. Wo to, misilimoolu, ali na muru Ala kaŋ, na muru Kiilaa kaŋ, na dindiŋolu kuluu bii, na i londi Kiilaa la siloo kaŋ, i fanaŋ si a dii sooma la, sooma si a dii sinindiŋ na. Niŋ i be kaburoo kono, baraajoo ka kafu i kaŋ. Wo le ye a tinna duniyaa, banki, niŋ i ye kodoo ke banki, i ka miŋ kili interestoo, walla ribaa, bari niŋ i naata a juubee, a ribaa kambeŋo bi jee, kambeŋ te jee, bari miŋ mu kumoo ti, niŋ i lafita interestoo la, i be kaburoo kono, i diŋo londi siloo kaŋ, siloo miŋ tilinta, Ala si i diŋo la baraajoo taa, a ye a futandi i ma, a si ke i ye baraaji baa ti, a si ke sababoo ti ka i dundi arijanoo kono. Alamaa Ala ye n bee kafu wo kono. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alamaa Ala ye n bee la haajoo jaara. Ɲooko-ɲooko be moo wo moo la, Alamaa Ala ye a wulindi. Karambuŋo Alamaa ye a yiriwandi la. Saatee Alamaa Ala ye a ke saatee baa ti, a ye ke saatee ti miŋ be ke la sampuloo ti ɲiŋ Gambiya kono. Moo wo moo bi jaŋ, koo kundaa, musu kundaa, Alamaa i la haajoo kulloo banke Ala ye a ke i ye. Dindiŋolu Alamaa Ala ye i tanka tooroo sababoo la, sondomo wisiwaasoo sababoo la, sondomo booɲootoo sababoo la. Ala ye i keebaayaandi kayiroo niŋ tenkuŋo kono, i ye ke lonnaalu ti, i ye ɲiŋ saatee dookuu, i ye Gambiya dookuu. Niŋ n futata jaŋ n si a fo ali ye ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be saatee kontoŋ na koteŋ, kabiriŋ alkaali, almaami, mudiiroolu, karafuloo bee la, n na ustaasu baalu, musu kundaa, kee kundaa, Alamaa n niŋ ɲoŋo siyaa la, Alamaa yiriwaa naati la. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.